Меня зовут Ольга Черногорская и проект viplife2.ru. Мы сейчас находимся в индийских Гималаях и возьмем интервью у известного индийского гуру Шива Раджа Гири. И поможет нам с переводом моя ученица Марина. Первый вопрос к учителю, гуру. Представьтесь, пожалуйста, расскажите немного о себе. Guruji, could you please introduce yourself? Tell us about something about yourself. Okay. Om Shri Gananantvam Ganapatagam Havamah Liyanantvam Diyapatagam Havamah Nidhinantvam Nidhipatagam Havamah Hari Om Shri Gam Mahadhiganapataya Namamah Hari Om Shri Gauri Putraya Vidmahe Vighnarajaya Dhimahi Tanno Ganeshah Prachodayat Om Shri Gajananam Bhut Ganadisevitam Kapit Jambu Phalcharu Bhakshanam Om Shri Uma Sutam Shok Vinashkarakam Shri Namami Vighne Swarpad Pankajam. Yes, so this mantram is Ganesh Gayatri mantram plus Beach mantram plus Ganesh powerful mantram. And Indian culture, Hindu religion culture, very most important, careful, who is president of the God? Who is president of the God? And no care president of the God. So you pray every God, so no possible taking the pray for him. So president of the God, name of the Ganesha. Ganesha is full vegetarian. I believe with Ganesha. I stay with Ganesha. I sit with Ganesha. I eat with Ganesha. I advertising the vegetarian life for Ganesha. And Ganesha already, Ganesha means Gan plus Isa. I do, what is the means of Ganesha? Ganesha, Gan plus Isa. Gan means 1%, Is means God of the Ganesha. So, God of Ganesha stay inside everybody. I love everybody. Also animals, also male, female, no problem. And already every plant inside male, female also. I love every plant and I understand everything is Ganesha, nothing never Ganesha. Everything possible with Ganesha. And my life like this, I pray anytime Ganesh, I chanting the mantram Ganesh. I am Sivaraj Giri. My name Sri Digambar Naga Baba Sivaraj Giri. My Guruji name Sri Mahant Omkar Giriji Maharaj. My society, my NGO name Sri Shambhu Panchadasnam Avahan Akhada. Head office Varanasi, old name Kasi. Dasasamer Ghat. Makan number D, house number D, 122 something, main ghat. And my Guruji give my holy life, and my mom also my Guruji. I stay with mom. My mom teach me something. My mom vegetarian,
my mom, daughter of the holy, and I stay my mom, father together. And this time my baby, my mom, father, what doing? I looking, I thinking, I doing also same, and slowly, I starting the meditate life, yoga life, and all life yoga and meditate and chanting the mantra. Naturally coming. Гуру начал с мантры Ганешу, и он говорит, что Ганеша — это президент, это Бог всего, и Ганеша в себе содержит и мужское, и женское начало, все содержит, любая вещь, любое растение, каждый человек, любое животное содержит в себе элементы и мужского, и женского Ганеша. И он молится Ганешу каждый день. Его зовут Шри Радж. Также он назвал свои другие имена. Также он назвал имя своего учителя. Также он сказал, что его мама является его родителем, его учителем, извиняюсь. И он родился у мам и жил с родителями, с мамой, с папой, и он повторял за ними, медитировал, занимался духовными практиками, так же, как родители, повторял за ними. Расскажите, пожалуйста, как вы пришли к учительству? Какой был ваш путь? Could you please tell your own story? How did you become a Guruji? Because I stayed my mom, father together. He is holy, and he doing the rules of the holy. He wake up early morning 2 o'clock. He making the fireplace. He stay out of the village. He making the separate water hole lake. He taking the shower in separate alone there. He early morning wake up. He praying. He chanting the mantra, and he no go school. And he have natural experience. And I listening, I looking, and I do same. Because what I do alone, no possible I sleep alone. I sleep with him, and I wake up with him, and slowly, what do he? I do same. So starting my life, and my mom also same praying, doing. Me too same praying, doing, and everything I teach with mom and with my mom father. Я родился и жил с своими родителями за городом, и я всему научился у своих родителей. Они просыпались рано утром, в 2 часа утра, и каждое утро молились. Каждый день они разжигали огонь, они устраивали, они сделали пруд, то есть искусственный водоем. И все, что они делали, я всему этому научился у них. Они не ходили в школу, они не имели образования. То есть я получил естественное образование, естественную школу. И благодаря им я стал тем, кто я сейчас. Расскажите, пожалуйста, какие нужно делать ежедневные духовные практики для того, чтобы быстро продвинуться в духовном развитии? Could you please tell what kind of daily spiritual practices people need to do in order to grow spiritually? So I am going the celebration place Kumbh Mela. Kumbh Mela is very powerful time, very powerful river, and very powerful holy men there, very powerful people there. Everybody met together. Om Namah Narayana ji. Aaiye ji. And there is naturally coming the world people. Coming the world people, so together power coming and join, going much power. I go also there, I meet Guruji,
and my Guruji blessing me, my Guruji make me student, and I do the meditate more. My Guruji teach me more. So I go my life like this, and I doing something myself. I do the self. But what I need everybody life going good life. I not thinking poor people, I not thinking rich people, I not thinking animals. Animals also have problem. I have knowledge, I have experience, I have power, I help elements, I help world, I help people, I help ladies, I help gents, I help child, I help old people, no problem. Same. So first I thinking people life good, so also my life going good. And I request the God, I praying the God, I request the God. God help me and making the good mind, the people going vegetarian, blood going good, cool, and people also doing something, the meditate, the yoga, and no go near doctor, and never problem, doing the life, coming self, going self, making the pranayama, making the dhyana, making the yoga, making the meditate, chanting the mantra. I teach somebody. Я посещаю празднование в Кумулине. Это место, где собирается очень много гуру, очень много учителей, очень много святых людей собирается, духовных людей. И когда много таких людей собирается в одном месте, энергетическая сила увеличивается во много раз. И таким образом я встретил своего учителя. Что касается меня, то я делаю какие-то практики. Я думаю о благополучии всех людей, независимо от того, богатый он или бедный, независимо от того, человек это или животное. И я молюсь Богу, я благодарю Бога за то, чтобы все были в здравии, благополучии. И также очень важно, чтобы все люди медитировали, практиковали йогу, делали дыхательные упражнения. И очень важно, чтобы люди были добрее и желали стать лучше. Already I praying the God of Ganesha, so Ganesha mouth is elephant, and elephant only eat the grass. Elephant no eat egg, elephant no eat fish, elephant no eat chicken, elephant no smoking, elephant no drinking, elephant only eat the grass. And elephant have good experience, eat the grass, good one, power one. Elephant love this grass name of the Durva. Sanskrit name Durva, Hindi name Duva. And elephant eat this grass, and this grass also never die. Elephant also self die, never die also. So I pray the Ganesha, coming some experience the Ayurveda, natural medicine. I help some people, I help some animals with natural medicine, and I making the people happy. Somebody have body problem, I have naturally knowledge, I help people. I have somebody have cancer, I have time, I help, I making the finish the cancer also. Many problem I making the finish. And already I have good cook knowledge. So I good cooking and I sharing together everybody, and I teach us. Я молюсь Богу Ганешу, это Бог в виде слона.
Слон является животным вегетарианцем, то есть он ест только траву, он не ест курицу, не ест мясо. И таким образом используется аюрведическая медицина, то есть принцип употребления всего натурального, живого. То есть трава, она сама по себе живая. Я являюсь целителем. Я помогаю очень многим людям при разных заболеваниях. Ко мне обращались люди, которые были больны раком, и я их излечивал. И не только рак, также другие заболевания. И кроме этого, я очень хорошо готовлю, и я могу приготовить еду, которая будет исцелять людей, и я готов с людьми делиться своим опытом и знаниями. And already Krishna teach somebody, Krishna follow the rules, love. So love and Krishna follow the rules for help the cow. So me too, like this, making the rules, follow rules. I help cow, and I very love people, and people love me, and I have some experience I sharing with people, and people sharing with me. Me help people, I help people, and already have some experience. God give some experience like this. Now is very fast computer working. So already before have some experience like this computer, contact somebody like this pranayama, kundalini, swarobal, sarogyan, and dhyanam, and healing. So I teach somebody. Я также следую принципам Кришны, который призывает к тому, чтобы любить. Также Кришна призывает любить корову. И я люблю всех людей, и люди отвечают мне взаимностью. Люди также дают мне любовь. И кроме того, в нынешний век развитого компьютера очень много вещей сейчас можно сделать на расстоянии. Такие вещи, как кундалини, пранаяма. И у меня также есть сваровал. И также у меня есть опыт опыт исцеления людей. И я делюсь своими знаниями с другими людьми. Скажите, пожалуйста, что вы Кундалини. думаете о распространенном мнении, что духовный человек – это бедный человек? Как деньги приходят к духовным людям? Could you tell us your opinion about what you think about popular saying that a spiritual person is a poor person, and how a holy person gets money? So already inside Veda, inside Shastra, inside writing, somebody Parahita Sarisa Dharma Nahi Bhai Par Pira Sama Nahi Adhamai. तुलसी इस संसार में बात मिली है दो, दुख दिन है दुख होत है, सुख दिन है सुख होय. Like this English, I give you problem, you give me problem. I solve your problem, you solve my problem. I solve somebody problem, God solve my problem. Like this teach the Krishna. And same already I more request the God help everybody and going the good life, no coming problem, and
everybody going heaven, going vegetarian, and going your way, praying for you, I go happy. And your question like this, which can find the money? What is your question? Your question again. How spiritual person, where spiritual person gets money from? First, I like the poor people. I help poor people because poor people need something, and rich people no care poor people. Now people going very change. Poor people no care. Poor people going the more poor. Understand? Now have corruption. Now have big corruption. So I want to help poor people because my medicine is free like this. No much pay. I bring the forest, I bring the near river, I bring the agricultural farm. So I need poor people, but rich people also good people I help. And your question again. Еще раз ваш вопрос. Скажите, что вы думаете насчет распространенного мнения, что духовный человек – это бедный человек? Как вообще приходят деньги к духовным людям? What do you think about popular saying that spiritual person is a poor person? Like it's very common to think that spiritual person is always poor person. And how these people get money from? Like this spiritual person, poor person, which can go in poor because he know selling the alcohol, he know making beer bar, he know sell the meat, so already he making some business, so now everybody needs chemical, and now no use chemical, so going poor. So poor person already, really poor person, his calling is poor and he good person. Some poor also making the crazy life, so going poor. Some poor also have time, the fix. How long you poor, like this interview also. Why going poor? This is an interview. Me too also poor, I am not rich. But I find something. I know poor also. Because what I need, I find. Because my God helped me, so no problem. And like this your question, which can find the money. So who follow the money? Money is Lakshmi. Hindi, Sanskrit, Lakshmi. And who follow the Lakshmi? Lakshmi follow Ganesha. So my God with Lakshmi. My God with money. I no tension money. I very fast find money. Because my God, Ganesha. Ganesha stay with Lakshmi. Я люблю бедных людей, потому что они бедные и много что они нуждаются во многом. А богатые люди же, они уже все имеют, и они уже, можно сказать, больше ничего им не нужно. Я живу здесь, я бедный человек, и мне приносят дрова, мне приносят овощи, фрукты. You look my God eating now. Лакшми является богиней богатства, и она, в свою очередь, находится под покровительством Ганеша. Ганеша – это мой бог, поэтому у меня уже все есть. Я бедный, но я нашел то, что я искал, поэтому я уже богат. My God eating now. Мой бог сейчас ест. Aye.
This is Ganesha. Это Ганеша. I make. I writing. Это я нарисовал. I know like writing much, but I writing mantram, Sanskrit mantram. I writing God name. I writing Ganesha. More Ganesha. Я не очень хороший в рисовании, но я люблю рисовать буквы, рисовать иероглифы на санскрите, писать имена на санскрите. И последний вопрос к вам. А что бы вы порекомендовали людям, которые хотят получить быстрые результаты в духовном развитии? And my last question, what would you advise to people to do? I advise the people vegetarian going and help the other person, help everybody. This is a good life. No help something, request the God. Yeah, question. Я бы посоветовала людям обращаться к Богу. Ganesh Gayatri mantra. Если вы что-то хотите, но не получаете, попросите об этом Бога. I know lookbook and I have experience I writing Sanskrit. Ganesha Gayatri mantra. Om Shri Gauri Putraya Vidmahe Vigna Rajaya Dhimahi Tanno Ganesha Prachodayat. У меня нет книг, я не образован, но я люблю писать мантры на санскрите. Yeah. This is a Saraswati. Mata Saraswati. Это Мата Сарасвати. Saraswati follow the knowledge. You need knowledge, you pray Saraswati, coming knowledge. Сарасвати — это богиня знаний. And Ganesha follow the mind. क्यों जी? Buddhi, mind? Buddhi, mind. Mind. Intellect. And already Ganesha together Lakshmi. Manas, mind. Buddhi, intellect. И Ганеша — это бог интеллекта, и за Ганешей следует Лакшми, богиня богатства. And already I give you making with me question and I give you answer. So who help me? Help me Ganesha and already together Saraswati. Which can I give your answer because I help Saraswati. So I give you answer. And no help me Saraswati, I no possible answer. And Indian culture, first pray Saraswati, first pray Ganesha, going naturally everything okay. В индусской культуре в первую очередь мы молимся Сарасвати и Ганешу, и без помощи Сарасвати я бы не смог ответить на ваши вопросы.